Nggih, suksma ring Sanggar Peyuk Pelumpung. Nggih. Ini mara mula yadnya sugih. Kayang sekah kesiap-kesiap di lapangan tembak di samping. Mula gumi Karanginjung niki mula hebat. Lapangan sepak bola ada di lapangan tembak. Jadi ada di lapangan atma niki. Orin gamelan kan maganti terus busan suka angklung. Nika panglingsir, semua orang panglingsir. Tiang berpikir nih angklung gamelan iraga nih gitu kan. Hidup-hidup gamelan angklung. Sing tenangan pas ngap tenangan. Wénten penabuh bejebos ternyata mula seken sugih bin deka gamelan. Dung bisa ada sing mukir gamelan. Kalian bantuan lek hati ini. 22 calon Betara Hyang Guru kalau berangkat nih tuh. Nah, minjem aja ngalih calon Hyang Bali saja sesarnya. Araknya keren pokoknya. Aduh, nggih semua tiang sareng sami niki luar biasa. Nih sebenarnya raga sujatian hidup iraga nih. Makanya mau pengenter tiangnya tuh. Angge ane polih-polih hamongan mriki, mriki. Dini membuktikan sedereng titiang memberikan perintah sampunang dumun. Manajemen yadnya nih. Ya ada misang-misang awak, konen orin nunjel sekahe betundel tuh. Ada malunan pun malunan kesuargan kedidian ditu kelingak-kelinguk. Makanya ada proses iragane bareng-bareng nyekah bersama, pang nyak bareng-bareng, konsep paras-paros, yen pidan madan ngaben ngerit. Ngerit, cenak ngerit, ngarit cak konyong menyemak. Setelah proses tahun 65, banyak kejadian-kejadian yang menimpa umat di Bali, ditu iraga maprateka sananing pralayon makejang. Maka iraga di Bali niki ngalih hidupe perlu melajah mati, di matine perlu melajah hidup. Seken tuh. Di hidupe melajah mati nih. Hidupe pamuput mati, matine pamuput hidup. Yen hidup bin pidan mati. Nah, sing tawang hidup aja mati tuh sing kena ban makana ben liu ngelah pipis. Sira mara kok. Di matine onyo mekelin. Di nunjel sekahe, wah, konyo mesuang pipis, pidan digelem nengokin bisa sing ada. Yang pidan den ngelah dadong gitu. Dadong, pas bawa genin ngaben, begitu bikin usur ngaben, kan bikin ngeroras, nedunang bawa leluhur. Napi kaenang dong, upacara nyekah magenep ben kaenang, ci dadong pidan hidup, sing kujang, ci dadong. Sing, sing, rapat keluarga jumah. Ayo, kaenang dadong upacara gede, le ati, misi ngadep carik bini sini. Yang genep alasan ci ngabenang dadong, nyekang dadong, pang mancing ngedum waris dadong gitu. Makanya iraga di hidupe makadi pang melah, karena sesungguhnya di hidup majalan mati nih pelajen. Taki-taki ning suaka guna widya semara wisaya ruang puluh yang ayu setengah ing tuwa sadu wacana gogonta patilareng atma danu paguruaken. Masa kecil, masa menurut ilmu, dinu cenik iraga lan pang ceramengan, dimangane iraga nyusup ane madan Sang Hyang Saraswati. Niki mriki, niki mriki. Nah, ini mriki. Niki, niki, niki. Tuh, gitu. Dan yakti, yakti. Ibu melinggih siki, medangi nah dumun, medangi. Sira ke riki. Medangi, medangi dumun. Sira ke riki. Adi paet. Medangi. Nah, ibu, ibu melinggih. Nggih, nggih, nggih. Dija bu ke melinggih. Riki, nggih, nggih, nggih. Oh, ilang ben lingsir. Cideman. Riki melinggih. Demen juga. Do anggona balé gong né. Apa né? Balé dong. Tadi balé dong. Balé khusus dadong-dadong gitu. Perhatian sih mula. Bu, ci, maci perhatian. Sing mula harus gitu. Oh. Kak Mangku teken cang kan umurnya 100 tuh. Boleh ada gitu? 100 lebih. 105. 105, 104 nanggu berarti. Mula ada biang gigi palsu ini. Biang gigi palsu kan nginang ya nih. Itu parak. Oh, parak sedang nginang apa gitu parak biasa milah mau kecoh di pura. Boleh gitu? Milah purane parak. Mih. Pas ngayabang banten di Pemaksan ugane. Mih, kan ragane apa udah ayo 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 sama aja. Engken tuh. Memantra nak saru dengan munyin. Pas boleh mangkin ngiring ngaturang sembah bakti muspa, muspa konyang apa kerama. Munggah puyung gitu angca sambil ngeleneng isi ngeleneng tapi sing memunyi ngeleneng. Tadi gitu. Nah mantrane pengerema. Oh my my. Nah belingsir 105 wajar. Oh mati ti tone tedunang ngap. Ah. Kul jemak cang ditu di pelinggih tunas itu. Niki niki kamangku mama malah abot cakur. Ah. Cakur kene ulung begigine. Dijo. Di sangkune. Begigin. Mara kedat mangkune barak gitu. Begigin lantas. Ah, mai malu mai. Gigin kak. Ijo Betara mapicung mirah delima. Cok cang mai pengumuman awang di tiang krama banjar di tiang sareng sami melinggih melinggih. Ah. Melinggih sareng sami punapi napi sampunang metangi sampunang metangi HP HP ne duwene pademang. Ah. Lampune matiang. Ah. Sapunapi Pak Sengap? Ida Betara sueca niki mapicung mirah delima. Bener, bener, inggih. Konyang nunas gros gros gros. Ada mungkus ngaba mulih. Mimi. Begitu minjapne suba lantas sampun ka mangku. Nah, nah, nah. Yo nani dupang lampunya ni dupang sing melesat. Cang di sangku. Ah. Ngiring munggah puyung malih pisan. Oh, madewa yuk yuk. Inggih tuh. Makanya inggih ka mangku. Gigin kaijo laku. Paling apa-apa pelebahan pura kali gigi. Boleh gitu? Cang menyet jangan-jangan ane di tirta di gigi. Kalau dolih cang di ditu mau kenyir gigi dah dua. Oke, gigi ngomong. Ini cang nawang tiang krama sareng sami nika ten mirah delima nika gigin mangkune konyong ngutah. Nah, kalau nah hidup tuh sajan nyap nasi kena ban kengken ya. Ada musibah, ada kejadian sing ada nawang. Mara busan ajak ngorta, bin mani bin ajak ngorta. Bin mat. Oh, engke maksudnya. Mara busan ajak ngorta, mani bin ajak ngorta. Oke, mara tuni ajak ngorta, busan besik tepuk. Sing tepuk. Ulian ia melali. Ulian ia melali. Ah, kalau di hidup tidak di manusia, kuda apa ni sing nawang? Apa sing nawang? Tetelu sing idang nebak. Apa tuh? ABC ada nemadan kelahiran. Dua. Nyén ada ngidang nebak kelahiran? Idang. Sing ada. Ajak ke rumah. Yén ada jelema ngidang nebak kelahiran, mai urip. Ih, dokter anak eh. Engken. Besok anaknya akan lahir, akan disesar jam 10 pagi, Pak. Jam 10 pagi, menit ke kuda? Oh, sing tawang. Detik ke kuda? Sing tawang. Sing ada nang idang nentuang, makanya sing ada ngidang nentuang kelahiran. Sing tawang, oh. Makanya nang melahirkan ke beliau di rumah sakit. Oh iya, jumah cangé melahirkan di bandara. Di jam? Di bandara. Oh, di ke bandara nih. Men aja kurunane ke rumah sakit, ke Mangu Sada kone di kapal kan kuren cangé mau nama gaé di Badung di Pemda. Hah? Kan man tanggungan BPJS. Bener gitu? Aja ke Mangu Sada kene. Bagaimana istri saya, Dok? Gitu. Tenang, Pak. Istrinya sudah keluar ketuban gitu. Ketuban kone malu malu melahirkan. Maksudnya keluar air ketuban. Sing ketuban. Oh, ketuban keluar air gitu. Ada. Yeh nyom, yeh nyom. Oh, yeh nyom. Tuh. Makanya kelahiran tidak bisa ditentukan. Nomor dua. Nomor dua, ane madan jodoh. Nyén ada ngidang nentuang jodoh. Oh, sing ngidang tuh. Nih, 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 cenik nih. Nih bajang-bajang. Nih, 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 cenik nih majalan nih, muani nih. Tawang sih jodoh ya nyén minan. Bapak cang nawang jodohnya jodoh nangka, jodoh tegodoh dane kan. Ada sing nang ngidang jodoh angkale nak metunang 10 tahun nak metunang sing karuan adep. Nak sing den ketemu bisa nganten. Jero jumah cange ada. Zaman pidan penglingsir kadang si ada metunang sing. Apa bedanya? Itu ya manus itu jo. Apa bedanya nganten pidan aja jani? Apa bedanya? Iya nang nganten pidan dipaksa. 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 Nah, kalau jodoh ngo. Nih juang, nih juang, pokoknya cibit lo kamare nganten. Ya jani terpaksa. Adi terpaksa. Karena liu milu program Pak Mangku Pastika. Apa dong? JKBM. Engken. Juang karena beling maluan. Ya beling mula di malu, itu ada beling dori. Oh, maksudnya? Beling dori sini ini dong. Oh, wah. Aduh, kalau kene ah. Makanya gitu. Jodoh. Jodoh sing ada ngidang nentuang. Ané nomor telu kematian. Maksudné? Nyén ada ngidang nentuang kematian. Sajan to. Cang jumah cang ampura ada nak gelo-gelo, péh luung pisagané sombong, péh gelo-gelo ci yan énggal ci mesti bangkau yan. Yo mati maluan. Né ngomong, ané gelo-gelo malah kéné. Ijo ya né ngomong to, mau mati. Jumah cang ada kejadian. Engkén? Mbah. Ada kéné Beli Wayan Sumanto. Beli Sumanto li dini. Iya, Sumanto boleh ini. Ané biasa motong-motong jelema pidan to. Sumanto, lén Sumanto né. Tawang kisahné Sumanto pembunuh berdarah dingin ané ngamatiang jelema liu to. Eh? Tawang kisahné kenapa tertangkap? Engkén lah né? Sing tawang. Eh? Kenapa tertangkap? Karena pidan waktu ngamatiang jelema to kan potong-potong naé. Hah? Makan naé. Hah? Ketara dija tawang? Engkén? Getihné meliah. Oh, getihné meliah. Meliah getihné, jeg polisiné, "Apa darah apa ini?" "Darah manusia." "Mana manusianya?" "Sudah saya makan. Tulangnya sudah saya makan. Rambutnya sudah saya makan." "Untuk apa?" "Biar sakti, biar kuat." "Ini darahnya kenapa dibiarkan?" "Apa pun makanannya, minumnya Teh Botol Sosro." Sekening cang ningeh munyi. Né lén Beli Wayan Sumanto. Sumanto dan. Né putih né lemané. Ah. Selem. Putih. Selem. Pada orang putih. Putih to. Pun ke katih. Cang sing orang na, cing orang na. Ke mani bung zaman bantuan ya. Boman, bantuan. Iya ngurus nelpon pokokné gege carané jam 7 pang bau mulai. Oh, bantuan. Iya ngurusang bantuan pura ciné. Hah? Ané buung to. Ya sombong bupati. Eh, dan ci sombong dari lemah mana ci man. Benar mesti man ci baru wak ci bungut ci. Sing nak. Eh. Nggak nyambung ada. Ané kami ini belum berangkat berikut nih. Makanya kita nambah yadnya. Oh, yadnya. Iraga dini lén di sisi. Oh, nah ulung lah bidang-bidang. Bidang-bidang raga khusus hiburan nénten madué ayah-ayah niki nonton. Né bidang lapangan sepak bola. Lapangan sepak bola. Liu lah mau main sepak bola dini. Oh, né jani né Désa Karangjung. Karangjung. Terdiri dari dua dinas, Banjar Dinas, Banjar Dinas Sesar dan Banjar Dinas Karangjung Sandi dan Karangjung Bakti. Oh gitu. Mirip. Di sekenang apa sing pelih to? Nah, kita sah apa sing pelih. Cang demen aja ibu-ibu né dini. Inggih. Né mara ada ibu-ibu keluarga besar. Ajak liu. Sing ajak liu. Inggih. Sing ada berak. Né di muka nebit gedé né ibu. Udah ukur celana, Bu. Bu, takon dia jelema, né jelema. Kan dia Bu sing jelema, mah takon. Mémén cang mbok kéto jumah. Inggih. Kan monto gedéné. Hah? Ugané kan man ujan-ujan. Mana gitu? Ayah di pusat sing bo macelana. Mana gitu? Belus ngono calerné. Man? Eh, dija celanané, Mé, kejemuh malu ngelah celana besi kan mesti kancing jaum roras. Mesti saluk, Mé. Nyén saluk, nyén sing, nyén nyangon ada ngambil mani ke pura, bin mani ke pura. Ada sing saluk belus no. Belus. Oh, peteng né kéné buka kaget. Tapi ci ngomong-ngomong nasi macelana jang jumah jang ada mangku sing macelana. Masa? Ada adané Kak Engku Gejor. Udah umurné. Umurné baru 90. Wajar. Engkén? Yén zaman pidan ada sing mangku macelana. Tadi gitu dia. Iya, coba aja dalam umat ajaran Muslim kan masih terjadi tuh. Hah? Ketika ya sholat masarung sing nganggon celana. Oh gitu. Karena konsepnya dalam Mahabharata dimunculkan. Engkén? Kéngkén bidan Duryodhana menghadap ibunya. Hah? Kamu datanglah menghadap ibu dengan tanpa sehelai benang pun, maka ibu akan memberikan anugerah yang sempurna kepadamu. Oh, makanya bidan sing macelana. Sing macelana. Apa mawinan? Kenapa sing macelana? Adi gitu. Ketika mangku negak, nuli songjetné bo ngalih ke pertiwi madan keluwung, keluwung pertiwi. Oh, né keluwung pertiwi. Pertiwi. Main ini. Duurné sing matekap. Oh, sing mau brongkos saja jani. Ah, udah tahun 60-an tuh mulai. Oh iya, né bidan ya kan? Dini magalang, dini kadang-kadang masyarakat biasa magambahan. Hah? Dini madan keluwung geni. Oh, keluwung geni. Né keluwung geni, né keluwung pertiwi, né tongos sang pagahané madan pertiwi, né Siwa Duara, Siwa Duara. Siwa Duara. Siwa Duhuara. Duhuara. Keluar masuknya Siwa, né pintu Siwa. Oh, dini pintuné. Oh. Makanya yang dini sing macelana. Sing macelana. Makanya Kak Engku Gejor sing dén macelana ngap. Masalahné sing ditu. Apa masalah? Man beragane ulem dajan umah cenang matelu bulanan. Yén cara jumah, sing ada nang ngayab betén matatak kéné, Ngap. Nggih. Nah, duur blangkané. Oh. Ngayab duur blangkané, tikeh sing misi, galaré gedé-gedé. Jani ragané mah ditu malinggih ngayab. Oh, mayu wadi, ya, ni. Coba berpikir, punapi nika kangku? Siap, siap, jemah cang siap. Niki siap aku. Sing, siap, siap. Terus kéné, cang berpikir, nah, kéngkén, ternyata Kéngkén. Di betén blangkané siap kéné, Ngap. Tor. Tor. Berarti uling tuni belimbing kangku ngotol. Cang membayangkan. Kéngkén ya siap ngotol lato-lato mangku. Sing otakné kéto. Sing ja kéto deh nak kejadian nih. Oh iya, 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 jumah ci mangku wayah. Wayah. Jumah cangé ada masih mangku umur 105. Wih, wayah san. Kak Mangku Teken ada. Main kan? Kak Mangku Teken umur 105. Mana gitu? Kan ngayah di pura nakné giginé ilang dua. Hah? Oh, longlong bu giginé pedalem aja krama nih. Main kan? Bang, bantuan kéné krama gigi palsu. Oh, gigi palsu, bang luung. Nak borin, bang nginang, nak perlu perajinin, bang. Ayo, Ngap. Ada dua racun, Ngap. Eh, gaya ke misi mesemir, Bin. Saya mesemir. Nih. Rambutnya ke bandara dong. Apa? Uban. Icén melinggih. Gé, gé, icén ke dadongnya melinggih sana. Oke, itu Bang, Bang, melinggih. Melinggih, melinggih, nggih. Cuma kursi. Ah, nika sareng kalih nika, nggih. Pasti pidan anu nika. Ai, ai, melek-lek aja. Eh, oh, ngoyong, ngoyong. Jelek asalnya gitu, Bang, Bang, kursi cang, alih kursi jelek asalnya. Wih, perhatian ji ya. Ya mémén ini sering wah gitu. Mémén cang anu nyidang negak tuh. Kéné bu mémén nih. Yang buung bo gitu. Kadang ci alun ini jadi nak konyang ci lapé. Aja. Pidan ci lapé banane jangan disentuh itu HP-nya, rusak nanti gitu. Coba jadi mau mémén mau takon aja banakné. Dek, kasih tahu dong ibu gimana caranya TikTok. Ibu ingin kayak temannya ibu, kasih tahu ya, biar wajahnya ibu yang poleng ini biar cantik kelihatan. Gitu. Panak cang uga néné kelas 4 SD gitu yang cang. Inggih. Dek, dek, jangan main HP, Dek. Nanti konslet HP bapak gitu. Kini langsung nyemak jang HP ini. Otak bapak konslet gitu ya. Nini jadi kewang udah ngap. Ajan, Bu. Aduh, melen nini jadi jak pidan ngap. Maksudnya? Iya, yang nini pidan alung urin. Yang jani? Yang jani kewah urin. Apa penyebab nih? Apa? Karena nini jani jarang kena puas. Oh, pengaruh tuh. Iya, yang pidan, nah, nini pidan aman papang puas nih, tak kembong lincir mo. Yang pidan paling bawa anaknya tipat misi kacang tuh. Papa aja tuh ya dia nih, jangan, jangan pakai dua mémén yang nih bel, jangan bel. Padahal mémén 3 hari saya mesti kateng. Men amat baso gedé neket. Men jadi coba banamo, apa gitu yo. Kita goreng amah. Bengkung siapa anaknya? Nah, kalau pidan tuh kenapa ya tuut tengok? Kenapa? Karena anak pidan tuh usut-usut tuh panak nih. Nih usut-usut tuh bohong nih. Nah, dini nih, ane madan apa adané, kelemutan seorang anu anak-anak tuh. Atau jika boh cicing itu usap ji. Iya. Uling tengok nang usap. Tapi cicing itu memang seken tuh. Tadi gitu? Cicing pidan tuh kemana sih mepakpak raga makan. Hah? Tongosnya cicing di samping. Hah? Suba suud makan, dadaran terakhir itu besepahang bang cicing. Bang cicing, makanya cicing boh. Boh. Makanya kita panah pidan bapak nasi tujuannya kayak bang ya nyak boh. Makanya jani ada ibu-ibu saya menceng tuh caranya gampang. Enggen. Sudah kuren ci uyut, kuren cang saya uyut. Hah? Pidan kuren cang uyut. Banyak yang polos ini caranya. Di pas pulesnya kecuin bungutnya. Pas sedang ngerok ini udah. Nah, kalau zaman pidan kadi rasa ngeboh cicing tuh puas angon. Nah, kalau lingsir pidan ini ngorip. Enggen. Ade, yang nepun ci cicing galak dom lain. Cara pertama delik mata. Delik mata. Mu puas eh. Mu puas eh. Celak bungsat deh. Oh gitu. Oh, langsung ke alih bu cicing nih ngongkong tuh. Hei, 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 hei. Asal yang ngongkong alih kayak plok, plok. Misi ketep-ketep gitu. Nunas penugrahan Ibu Pertiwi. Kang ngecuin cicing nunas penugrahan. Ini kan dia cicing itu. Yang cicing tuh. Sang Hyang Scooby Doo. Seken nak cing ngai-ngai. Makanya jadi ngecu cicing pas ngongkong. Ayo, ayo, kang ngang ngone. Oh. Kecu nih jadi. Cuh, gitu. Iya asal mencelep buat ci ke bungut cicing je buktiang nyenjang. Pasti boh. Pasti boh. Oh. Tapi ada ide cang besik. Engken. Da bes pak ci ngecu cicing. Ada gitu. Tonden ci makecu bungut ci degor. Cang matakon. Engken. Pang kuda ci pelih ngecuin bungut cicing. Tadi doang ya. Samrak bungut cicing. Cang mau nyoba teori gitu. Engken. Cang kunangan so Anton. Hah? Jadi oh, dia rumah dah. Tiga ngangrek. Ah. Becelep cang di muka umah, cang di muka umah ci becak ini. Nah, tompel jo. Hah? Pesu nanang ci. Ane bokne samah tuh. Beboné sama nak lengar, orang ci sama nya gauk ja bungut ciné. Ini nanang ci, wéh, Ngap, jatau. Undangan Suanto né. Baé, né jauh tor baju tukang sepenuh sebetor. Nah, tu walik munyin cai. Né jang, né jang, né jang. Tompel jo. Jalak ko maro badong orang lalai gitu. Nah, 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 nah. Mbeh dini kedék nak masih ci. Sing dawa munyiné patuh masih. Maro jam dagon dijang encah. Ditau, ditau. Ditau, koné ditau. Nah, munyi mirip-mirip tu. Mirip, semung, mirip. Jang, jang, boleh semotor di muka umah. Bener gitu? Jalan, jang, kamu pentek sebeng. Cicing liu. Cén orang ada cicing, gitu, mau mencelep, cang salah cicing. Masa? Oh, mencelep, cang di setengah gang tu, mau cok dingoh, cang. Nih, keturah, cang. Udah ada cicing. So, dua, telu. Dasau. Dua. Cicing ada dua. Lain mana bawa naik? Ingat cang munyin sini. Ingat. Mupasé. Ah, mupa delik madoi. Delik madoi. Celak pungsat deh. Nah, pas mékén nyelak pungsat tuh sing idang. Ada sing idang? Mau baju kaos paling benyeluk gini. Mending kali pungsat. Sing mau makang mékén mau balik cewek-cewek bekundangan. Pengen. Gegek sini pungsat deh kagak. Oh, tuh celak aja. Yo lagi celak cang tampuk kang lima cang. Hah? Betén pungsat nih bakal celak. Oke, kan? Jek cewek tuh kaing-kaing. Pengen. Cicingnya ngoyong kene cewek tuh. Cicingnya kan? Cicingnya. Tapi cicing di Bali itu seken. Tadi gitu. Cicing nak Bali itu, tadi nggak cicing di Bali? Engken. Ih, ngurek kucit nih pesu. Eh, nyén cing ngurek pesu. Eh, ada anak ini. Muka 22. Mi ini di tengah, tak gitu, besuut. Oh, mi di tengah dage. Tadi mi tengah ci kemudian nih. Nih, anu, oren panitia. Panitia kan? Nyeka 22. Masangi 18. Mabedik sembilan. Bener masalah nih, kan? Aja, ya siapa mabedik? Oh? Beda, beda. Beda nih. Ini kan. Bawa mato samut. Penuh di tengah. Oh, mabedik aja siapa? Mau masangi aja 18. Nyeka aja 22, masangi aja 18, mabedik aja sio. Banyak nih, madan. Ayo berumpung. Kenapa? Sanggar nih sing banyak. Sanggar, sanggar nih ada payuk, payuk berumpung. Misi arak kok. Oh. Ya cuma kan payuk berumpung misi berem. Tomén, tomén cenepuk penabuh berik-berik. Seneng kita medahar. Eh, ada nah, ada baha bubuh mani, dia nak tekor ni sesek. Ané madan Sang Hyang Amerta gumanti di tua maguna iraga dadi pasayuban terambengan. Dia mudané melajah ya dadi ané madan pengetisan, disuba lantas ya tuh, disuba lantas ya tuh, ditu anggon raap pang dadi pasayuban, pang dayuh idup iragané. Semara wisaya ruang puluhing ayusa, setelah 20 tahun baru boleh menjalin asmara, dening ngitungang lua, dening ngitungang cowok, sekondén umur duang asa tiban. Karena secara ilmu biologi belum matang alat reproduksi manusia. Jadi itu aja ini. Pasti cara jahan ini depan anak SMP mau bertunangan tuh. Iraga ngelapané SMP kelas 2, nomor HP-né cek cewek kan, nomor iragané sing pasang. Iraga nelpon, "Di mana, Dek? Siapa ini?" gitu ya. Nanang ciné ané ngaé ci pidan gitu. Tak kirain siapa, nggak ada nama bapak. Ada buka HP-né cek namané Desi, Cynthia gitu kan. Nanang sing ada. Iraga di Bali kadang-kadang gitu. Engsap kén keluarga, inget kén anak lén, patuh cara jani, mudah-mudahan niki ten terjadi. Dagang 24 jam mererot di désa. Bisa 16 warungé. Di ngelah pipisé ditu mau belanja, di sing ngelah pipis misan alih anggehin. Begitu aja. Makanya iraga niki waspada harus niki dengan perkembangan jani, ngabén iraga bareng-bareng ngidang lebih kecil biaya pesu. Nyekah iraga bareng-bareng ngidang lebih hemat secara ekonomi dan tenaga. Masangih ngidang bareng-bareng ada lebih praktis kegiatan raga tanpa mengurangi makna yang terkandung dalam proses. Makanya raga nak di jalan mati ni pelajaran di hidupnya melajah mati ni. Semara wisaya ruang puluhing ayusa tengahing tua sadu wacana gogonta. Ketika kita berumur 40 tahun, ditu lan melajah ngomong ané seken, melajah nyatu ané seken. Makanya perjuru nika pasti umurnya di atas 35. Karena stabil secara emosional. Yén nak cenik anggon prajuru, nak cenik anggon mangku, jeg bibingeh yén mangku ngalih dulang, mangku ke peken, mangku ke penginapan. Mun matané nu lédat, iraga dadi anggon mangku to. Ngetisin tirta di pura kéné PKK jani nak padet-padet. Long torsoné cenikan, nyuh gadingné ngedénang. Mecekukné menék. Jani PKK nak kéto, sing cara pidan, lek ngedéngang tekep né, yén jani nak pang ngedéngang, ngenah tapi ngkebang. Ngemang kopi begitu, niki wédangé tapi tekep dini. Sepalanan cuma baju lengan panjang ke pura. Wong tuh yang sing ngerti tuh, Betara anyur-anyurin gitu kan. Iraga dadi mangku gitu, ngetisin mara makedis gitu, muih gedé neng sap dadi makedis. Nak makedis pang telu bisa pang 15 bakal ketisin tuh. Nah, Semara Wisaya Ruang Puri Tengahing tuwuh sadu wacana gogota patilaring atma tadu guru paguruaken di subané mati mani pang nyak pajalan matiné nuju kaja kanginan bébéké putih jambul makeber ngaja kanginan kéngkén madan bébék, bébék simbol kesucian, putih simbol wit. Putih jambul lantas putih masih suci, wit masih kangin, kangin masih putih, suci simbol sinar. Jambul pikiran, pikiran bening, bo sing mikir apa-apa, laksana bening, kaya wak manah suba bersih, ditu mara majalan ngaja kanginan nyujur ané madan sunya. Nak pajalan idup né nak sederhana to. Coba aja tolih né, nak ngabén, nak nyekah, apa bekelang sing ada apa. Liu ngolah pipis, terakhir pis bolong. Nyak bén jani nak sekar urung anggon séng, pis bolong séng to. Pidan nak panca datu, sakala lekad jelemané ngelah panca datu, ngelah urip. Jani séng mangga, nu mintis mani séng-séngan to. Begitu. Liu ngelah baju, kalau jak kira kurang dari 16 ngelah kebaya 16. Ngelah pura tuah pepitu. Bén sia masisa kebaya dija kalanggo. Khusus bén sia anggon selfie ajak TikTok. Borin cang liu nying lah kebaya nak sing kalah bo mati karena baju terakhir apa? Paling kasa pengrurup to. Misi belantas ané madan sutra wali penangkep bangké né kain Bali. Nah, kita misi entas kajang. Oh, kan nak Bali mati nika bekel kajang ada telu besik, kajang kawitan, dua kajang sari, nomor telu paling penting kajang banjar. Yén sing ngelah banjar ané ngajang, makala perlu iraga perlu mataki-taki di idupé melajah manyama braya, pang sing di matiné kutang nyama. Praktis nak Bali nika aluh. Nak Bali nika hidup di Bali paling gampang. Kenapa? Memiliki hubungan kekerabatan yang sangat dekat. Né mamisan ngajak né, bapané manyama ngajak to, né nyuang mai, kurenané manyama ngajak né, makana di banjar-banjar nika makulek-kulekan. Yén kanti ada nyaman iragané kutang banjar, ia sing bisa manyama, apa nyamané sing bisa ngajak ia. Yén ajak liu nak ngutang, berarti ia sing bisa manyama gitu. Di jumah jahé to. Nak ngayah ke banjar, ngoyong, yang jongkok adané. Asal bo ke banjar teka nyongkok wé di bucu. Maning pas méméné mati. Onyo banjaré tuntung nyongkok di jalan. Nah, kalau gitu ada upacara ngabén jongkok. Nyangkak jongkok, nggih di tiang ngalih gong gitu. Pidan milu suka gong dén. Suka gong tapi sing nyak magambel. Negen sing nyak. Seluri pesu. Bo naké magambel di bucu ngoyong. Magambel nak yan, sing bisa kok. Manéné ngalih gong modalin di sanggar, tiang ngalih gong gitu. Seken abang gong jak banjar. Oyonganga gong kén abang seke sing abang. Maka dini lan iraga bareng-bareng melajahin hidup, lan iraga bareng-bareng di subané lantas mati iraga cara pidan jani cara jani lanturang ban penyekah gumanti proses pemurnian sang atma. Kéto nak Bali luwih né. Bin penekang tarap idup né, uling di manusa, di suba mati dadi pitara, pitara pang dadi preta. Pang dadi Betara Hyang Guru, di suba dadi Betara Hyang Guru, sing pragat ditu duen. Kén upacara penila pati karena bekas-bekas badan-badan kasar itu masih melekat, nila-nila itu, kotoran-kotoran masih melekat, kén nila pati langsung lantas proses nglinggiang. Nah, yén to satuang nak lantang sajan to. Jani tiang ngelah nyama pang ada ajak makengan, pang ada ajak mabligbagan, jelakon nyaman jangi tompel né. Bel. Ada. Ring seka gong. Terus ka gong Cesar Adijaya. Injep suud ini langsung taluh tengah mateng. Ajak soto sapi. Hah, né ajak moné nak né tuan rumahné paling. Aduh. Kok kéné, ha? Aduh. Ih, bagaimana di bungut cang balik? Dini galang mara ngenah bunguté. Cara nyalonarang asal itu. Iraga ngoyong jak dua kéné persis di surga di neraka gitu. Mak keyboard. Dia nyimak kayak bulu-bulunya nanti. Mangan taluh. Ya, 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 eh. Sa, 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 ye, a. Ah, terus, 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 terus. Eh, lu mau lihat, boy? Ya bangga aja nyén tanggung jawab. Abenang milu. Betul, dua don masih ngaba keyboard yang tuh wangi. Oh, padahal yang ngelah keyboard ini di Bahama tuh, jangan sing pesuang keyboard. Mana ada rumah ya? Oh, pidan cangai lagu, yo pragat lagu cangai, nah, lén ngadep. Cengang aja dua. Deh, mau pragat lagu deh, nyeng kadeng abo. Nah, nasib cangai jadek kena ulu-ulu. Nah, nasib kena ban idup, ya, nah, nah, wayang pidan, cuma lagu sing ngawan ci dadi sengap. Sing, suba dadi sengap nih. Sing lagaé ke studio cang lali. Oke. Eh, lagu bisa. Saya ngoyong malu. Eh, ibu nih jegég iki. Sing jegég. Ini sujénan ini. Apa sujénan pro tuh? Bungut panggal pengijang itu lah. Semua mungkin melinggih aja Kang Yang. Dija wénten genah melinggih nggih. Cangane pikir cang sing ibu nih. Iya. Ada san gek ngajak nak mula ditu lakon nyelak mencelep. Kalau bejit nekene pesawat miring. Ye, ci sing ningal dija ada rejang makipok ang dini ke, Bu. Sing nawang cang. Bu, bu kemong igal. Adilah kemong, kemong. Eh, nak barat main igal Betara Dalem igal. Oh, cang demen di cang nepune si Dori di cang demen nepune. Inggih. Jit ning gede. Oh, tut, tut nyambrut dah. Karuan gede jit ning. Kayak ngadane inget. Aduh, ya, aduh, cang baru nangor mi. Nak cange kene apa nak cange? Molusu. Oh, mai, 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 liak. Ini pada bangun stroke, bo bedik angkiané. Bukan mati. Boleh gitu? Karena kelibur keluargané sangkep, kéné lan ban pedalem dadongé kéné po. Nah, jak asané sing makelo dadong idup, lan nyepek tiing, nyepek tiing ketebo. Boleh gitu? Ané nyepek tiing, pental tiing bungutné mati, payu. Makala sing dadongné kayang jani nu idup. Nu idup. Makala orang aja sing ada nang idang nentuang kelané madan kematian, awakné segar-segar bisa mati. Nak né gelem-gelem, gelem-gelem sing bisa mati. Makanya pidan ada ané madan mati salah pati, ulah pati. Dihapus akhirnya. Tadi dihapus? Iya, ané cece madan ulah pati, ulah koné pati ini ada nama kecok orang. Di dedang ini mau kecok pidan keluar di jembatan Sangeh. Ulah-ulah mati ini kita maksud nih. Ini dang ulah-ulah mati. Jelema ini dang ulah. Artinya sing pantas mati, ya ulah mati. Ada nak mati sing pantas. Men, memang nih mati pantas engken. Nah, coba cang matakon, ada nak mati sing pantas? Ada, berarti ada nih mati pantas. Ané kéngkén mati pantas. Mati pantas tuh misalnya gini. Nah, misalnya, oh, ida dané sareng sami gitu, ci mau pengarah. Ida dané sareng sami binyep tiang jamuné mati pantas. Ané cang pengarah gitu. Ci. Tapi ada lanjutan pengarahé. Engken. Ya wantah titiang nak magrup ajak telu kal bareng-bareng. Sing, buang, buang, buang. Dona mati. Bareng-bareng nah. Nang mesin-mesin lu. Mesin-mesin. Saya ada nak mati ulah pati koné, cerep pidan. Oh. Ulah pati itu kéné ulah mati nak ada minum racun. Minum racun. Ada sing mati. Berarti kan kondén waktunya mati. Oh, akhirnya ada mati salah pati sander krebek. Oh. Ada yang ngoyong ajak dua, adi iya bisa sander ya anis sing. Oke, kenang orang salah pati. Udah sing ada dihapus akhirnya. Akhirnya keputusan tafsir Parisada itu coba untuk dihapus karena sing ada nak nyak ngidang ulah mati nih, yoi. Oh. Karena hidup mati manusia utpeti setiti pralina linaning dadi tan kaharanika. Apa artinya? Nah, itu lekad hidup manusia, lekad hidup mati nih manusia, subeda Sang Hyang Widi sané mijang pamargi manut kadi sasuratan. Oke, tuh. Iya, suba ada suratan dia benarnya jani, jani Wayan mati lakar negakin montor. Oh. Sing metabrakan bisa mati. Oke, contoh, tuh. Umah cang ini ada kejadian. Ada Pak D ada nih. Oh. Pak D lo dumai tuh. Oh. Biasa majalan ke tajen seret, di tajen siap mapalu, suas, yo ngoyong nih. Oh. Gara-gara batis nih genit. Oh. Ter siapé menék ya nguntul liwatin siap, ané pisagané kena kaji. Selamat ya. Oh, gitu. Bom Bali di Kuta. Hah? Iya megaé neked di jalan, dompetné makutang. Hah? Bin mabalik makepluk bomé. Nak pi nak Bali mungkin ja orang Cilacur nih ya nung orang ibané aget. Jadi bisa. Iya tegané Bali mo. Mani ada ulung ya gabluang matabrak lung badisné mih aget sing mati wayah. Bo ya gelo-gelo mani, bo gelo-gelo apa dan bekel mati, kéné ya mih aget sing hidup gelo-gelo. Bo mati aget tuh. Kita nak Bali bersyukur nih, hebat nih wangi. Gitu bo semodelnya cero. Angkala cang jumah mémé aja suwet urip cang, mé suwet mé ngayah cucun mé bang mé mantro dengan enak-enak. Ini bungut cang benyah anu ulian mémé aja. Adi bisa. Cang pidan oton ngo. Tompel, tompel pang nyak, ci mawat kawat, mabalung besi. Mau pait. Mau pait. Makulit, makulit waja, papan tan tumamah wateking sarwa pegawén panik, keris bedil kelewang. Sing ada ngidang, makala merasa cang iban cang kebal, jemak cang montor cang bot cang, ada truk lalih cang, iya kabuang. Sing kéngkén. Apa sing kéngkén, ci benyah bungut kéné. Oh, gitu. Nah, kalau gitu, nak tuh nak doa, tapi yang belih ban ngartiang, tafsirnya belih, oh, belih nang tadi. Nah, maksudnya magetih pait sing kena sakit keras. Ah, sing kena penyakit kucing manis. Oh, makulit waja. Oh. Oh, makulit waja, kebal, tan tumamah wateking sarwan pusaka pegawén pandé. Oh. Artinya sing kena ila-ila di jalané. Aget megaé, pang sing kena gergaji, pang sing kena tiup. Oh, makanya cara jumah cangé pang sing kena gergaji, dia udah di tukang. Tadi gitu. Pang sing kena gergaji. Sing karuan tuh mara omong ji, sing ja kena taji, nani dori nu bisa kena taji. Ya sing men metajan. Ada be kejadian. Engken. Man penuguran di Pura Dalem. Hah? Wah, cai dadi jelema sakti man penuguran di Pura Dalem. Hah? Sing kal mati ulian senjata, sing kal mati ulian besi, sing kal mati ulian krebek. Mana gitu? Besik mati nih. Apa? Tanduk sampi. Oh, tanduk sampi. Tanduk sampi ini kisah nyata nih. Mengkel, Des. Man, penuguran tanduk sampi sing mati-mati sing bani kija-kija. Hah? Akhirnya latihan megambel di banjar. Boleh gitu? Ya tukang kendang di muka ngoyong. Hah? Di paling di belakang megambel pelih bobane. Tandukne bangun ngetok nas di panggul, bangun ngetok, tok langsung nyakitang nas mati. Makanya gitu. Berjalan hidup sing kena ban. Patut ben, ada ben di rumah cang. Inggih. Begitu sedang megambel nih, sedang megambel, getok ben panggul ternak sapi, tok hidup nu. Oh, sing mati. Nak sing iya getok, nak gangsa getok. Sing kena sing ngoto pakai. Abang man ki ngoto. Bang, Bu, bang, bang. Itu ketok, itu ketok. Bang, bang. Bang. Eh, Bu, bang. Duh, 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 ketok. Oh, kok lebang, mantan lebang. Ugan main kan mekeles, konyo. Mekeles. Eh, nah, nini jadi nak melian ya pidan, Bu. Yen pidan, meren nyeh-nyeh. Pidan nepuh jeneng kene paling malu melaib ya. Jangan tuh, Bu. Yen jani nepuh kene nak sing, karena ya bu biasa mecil HP. Suruh panak cange tuh. Engken. Tuni sore kan, ketang lo merano. Hah? Betara Rangda, Betara Barong kan kepempat nih. Hah? Iya, iya. Lan lah ci Gianyar cang tebang kan, pasti dia. Masuk nih kan, masuk nih kan. Di pasti pidan kan nang ngaben terakhir ini jangan nyut. Oh, cang tukade. Cang tukade. Aduh, tukade, ijo muara tukade. Misi sing muara di tanggul, misi jembatan itu sing sedang liwat ya. Ci, siapa sih? Mungkin. Siapa sih ya? Tanggul. Cang anu sih ya, Amsterdam. Amsterdam. Dam, dam, dam. Mungkin yo ora ci biar ditukar di ijo muarane ke pasir, di pasir, nah, ngolah apa nah di pasir. Wes ngolah apa maro nah ditu ngajum sekah. Ngajum sekah. Inggih lah, iya, mana, mana. Nah, ini Puspolinggo, anggalan nah ditu Puspolinggo, nggo dasar. Apa manggo tau? Tuh, bade madan dot beringin. Oh, dot beringin. Makanya jani yang cang metakon ke ci, cang metakon yang belum sekat ci nawang tentang, ha, ni madan apa takonan ci? Cang metakon. Kenapa nane madan setiap ngaben ada nyekah misi ngae damar kurung? Kenapa adane damar kurung? Nah, ini kita takon. Yang belum sekat ci duang, ede yang duang ci, ci Tabanan, ci Badung, cang Gianyar. Disaksikan oleh Ida Sulinggih. Nah, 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 nah. Nah, nah, kene, kene. Kenapa madan damar kurung? Kenapa? Karena iyo pinaka api kang ngateh perjalanan atmane ke swarga. Beseru, beseru. Beseru. Bintang kukus pejalane kaler. Tadi. Bos liu. Kenapa adane damar kurung? Kenapa? Karena di tengah ini misi damar. Nah, kalau adane damar kurung, sekarang siap janji, siap kurung. Polos. Begitu. Kemudian nadi nyekah misi ngangget don bingin. Bingin madan kayu kalpawriksa. Hah? Konsep bhur buah swah ada di pertiwi, ada di akasa, ada di gumi nih. Beseruan. Beseruan. Dua, tiga, sih. Kenapa nadi nyekah ngangget don bingin? Kenapa? Karena don bingin ini tegah. Anggala angget. Yen enep ngempo. Yen cang metakon yen jumah ci nak nyekah misi ngangge don bingin. Ngau. Apa anggon ngangge don bingin? Juan. Lih. Apa? Juan ja arit. Yen juan ke ngotek adane. Cang, cang mau takon. Nah. Cang mau takon. Kenapa? Kenapa ngangge don bingin itu mau tetak merdeka? Jelas, karena tika ada simbol pertiwi. Pas ruwet, Ci, pas ruwet. Menjadi apa? Yang spring bed yang mau pas mau. Eh, saya mau takon Ci, ini kenapa nak dimati mau kaput di depan kasau? Aso simbol ane madan wit, wit kangin, kangin petak. Kenapa kaput ben kasau? Karena yen biu ngocik adene sumping. Kenapa nak di ngeringkes tu keluarga manusang? Iya, karena bang ada hubungan darah. Sing. Enggen. Nah, sing, karena ya sing bisa manus kedidian. Ya, jadi bisa manus kedidian ke kolam iya, mah. Nah, gampang jadi metakon. Enggen. Kenapa kesetro tu, ah, tegane? Ya jelas, karena ya mau mati. Sing. Enggen. Karena ya sing sedang berjalan. Cang metakon, di kengken manusia paling liung lah batas. Ijo tu manusia ben liung lah badan, lah badan tua kan. Sing ada nop. Adi gitu. Kan sing awak di mati liung lah batas, kalau lekang lah batas papat. Adi papat? Papat lima ada dua megang sih. Wah, iya ni jumah cang di lekade kudus lah batis. Adi kudus? Batis kak ni, batis mbah ni, batis cang ada dua, batis turunan tu aja. Sing, sing, sing. Salah itu, salah, salah. Papat. Lekad sing mungkin nyidang magahak. Iya, lekad ke mémén. Iya, udah langsung ya. Makanya dokter balik, ijo kucit. Bukan kucit, yén kucit papat bedisné. Ya, ini dia, ini dong. Maksud ci ngorta apa nih? Soal lekad malu papat bedis. Hut papat. Suba kena dah dua mabatis. Adi dua. Ngelihang, eh? Mau ngelihat mau jalan ya, dah, raga. Di suba tua, eh? Tetelu mabatis. Adi bisa. Misi tungkat benisé. Boleh gitu? Mati lantas, eh. Jumacang, di jumacang suba tua papat batis. Adi gitu? Adi gitu? Lumpuh. Sing ada lumpuh. Ada lumpuh nganggo kursi roda, ada, ada. Ada pada masuk. Sing. Hah? Mana gitu? Maro di mati ya, liu mabatis. Adi liu? Liu nyama braya negana raga, ngabok ané madan sega, makana liu batis nih. Oke. Ngidang ci bedik batis nih, nyama braya, eh. Ingat. Ngidang ci bedik. Cang ugan cang. Tergantung. Sing magantung petekan biasa nih. Cang ugan, ugan. Kanggo akitan nih. Ugan bapan. Iya, oke, tua tuh munyin nih. Ugan bapan cang mati papat batis nih. Adi papat nih. Batis pepaga tuh kan meragatan. Pepaga ini maksudnya? Pepaga tuh misi gak batis papat tuh kan makanya Bali pidan ngelah panak. Papat, ini kan ya udah. Ya papat. Men batisnya udah. Kudus. Men pat bang pat. 16. Benar, benar. Adi liu dah ini. Iya, si Adi kalian. Aja benar. Pak, Pak. Ilmu apa batis papat? Ini masuk, ini sisi ngerti. Ini kan? Nih dua, nih dua. Aku Pak Ci. Eh, jani itu ya nak ke sétra. Ah, iya, iya ngerti saya aja ngomong mati karena ya sing ngelah rama mati. Maksud sing kayak? Yang cerita aja kan ngerti. Maksudnya? Memang setia kawan nih kesetiaan. Maksudnya? Yang setia. Gue sing ada ngalang setia raga jak dulu nih. Benar. Tadi kita nih. Jadi coba aja pikir Covid, zaman Covid, cang kena Covid, Wiwit pemain keyboard kena Covid, Sokir kena Covid, Benar. Cising. Oh. Gue sing setia tuh. Mati lah ada salah satu keraman cang. Udah berada lagi, sudah cang. Engken. Sing tuh pikir cang. Engken. Nu ada gong besi ini gitu pikir. Ye, jangan pernah melihat dari gong besinya, tapi lihatlah kreativitas dan kemauan mereka untuk melestarikan seni budaya Bali. Sing tuh masalahnya. Engken. Badung kanti ke Tabanan ngirim gamelan adi inung. Kenapa Badung ngemang ke Tabanan? Karena tahu aja kuangan. Kenapa? Kenapa ugane? Kenapa sing nyak luung mi? Kenapa ugane di Gianyar sing nyak nerima Karena berlebihan bis. Karena Bupati Ciacum. Ci orang aja sing minum. Cang bong orang. Nah. Nah, apa masalahnya? Sing ugane kan yo sing man ibah bobang ibah ya Pak Regep. Nen malu nen nak mau ngaben tuh ngomong ibah. Sing perlu satu. Eh, itu cuma cang boleh banyak aja man ibah ngeseng aja gitu. Adi bisa ngeseng? Men ibah tuh. Di Badung cang man. Nah, udah man. Tahu kan nyedang dulu kan nyedang. Eh? Asana cie jak cang kena nih. Ica sing man. Bisa jadi sing man. Cang man, cang. Ada gitu, ada man, ada sing. Ada man, ada sing. Hah? Ada sing man, ada mansing. Ini maksud ci mansing, ini maksud ci. Ada man. Nama takon. Ada man, ada sing. Ada man, ada sing. Mana gitu? Ada sing man. Oh, sing man. Ada mansing. Itu maksudnya ci. Eh. Ada deh sing man. Ada si Dori ini saya ngerti. Iya, ada man, ada sing ngerti. Pasti. Ada sing man, ngerti. Pasti. Ada man sing. Bukannya man, buang gitu maksudnya. Nih, mari nyakit aja bungut ci. Bungut ci cenik, karena nyakit, Bang. Oh, jangan, jangan pikir nyakit, nih. Nggih, Sugro. Apa ngaji yo bunyi? Ada sing man, ada mansing. Gitu sing maksudnya. Nggih. Kene metakon, sing man ci bah, mansing gitu maksudnya. Man. Ya, maksudnya apa? Man. Sing. Man, man, cang urus. Kalau sing. Sing. Begitu. Nu lantang perjalanan. Pak lu cang kesembung. Kenapa? Cang cepok sih cang kesembung, Bu. Halo, Man. Man. Man, Man. Cang lagi sing daen. Nih buka nih, Pak, mana balik saru di belakang. Ah, masih cang mone kan masih. Pesu, saya uling dini né teka mereka. Mana barang-barang, isi dah, Deno, isi dah. Isi. Isi, isi, Bu. Wah, cepat. Sing lagaé, Ci. Ampura. Ya, ditu sing dadi to Indraloka, dini dadi Buta Kala, ampura. Jangan kau jadi kena dengan apa, makarap. Ulang, ulang, ulang. Yé, nah, harus demen mapralina, napa pragan lepas, harus demen-demen. Iya, Ci, senang. Nyén to, Rina. Nyén. Nyén. Lajin boy nang yadnya, nah kéné bo ci di Bali. Nawang ci. Nawang ci di madan kéné niki jalan ci, kalau ci sing tawang ci. Maksudnya kan? Iya, harus nawang, raga kedék kéné apa nak malu. Nah, kedék orang ci sing bisa aja. Ya, apa? Bisa. Inggih. Satu, dua, tiga, empat. Sing. Maksudnya kedékan yadnya nih. Nih, nggak nyekah, ngudiang nak malu. Ada ngulapan nunas ka Ida Betara Hyang Baruna. Bukan, udah nak malu, sing ngulapan malu, ah. Apa? Mati malu. Oh, bener tuh, yén sing adané mati, adané abénan, nyén sekang, Ci. Yén nyekah tuh sing ngawit uling mati, yén nak ngabén, mara ngawit uling mati. Oh, sing. Jadi sing orang, Ci. Yén nak ngabén tuh mulai uli rencana. Apin liu nak mati nak rencana ngabén, sing ada nyén abénang. Sing mati malu ada. Oh. Sing ada mati. Hop. Ya malu, mati malu apa hidup malu? Hidup malu. Hah? Ci? Hidup. Hidup. Hidup malu. Hidup malu. Hidup. Hidup malu. Jangan mati malu. Mati, mati. Mun mati engkén, mun mati engkén hidup kan. Ijo ci kalau mati yang sing hidup malu. Nah, bener. Mun mati. Kena ci melekat ci. Oh, mati kéto. Sing. Tapi bener munyin sok ini. Adi bener, oh, ya. Bener, malu. Jadi saya konsisten sih. Nak mati malu. Hah? Mati malu. Sing ada dasar onyang hidup malu. Ini mati malu. Ini apa nang dasar? Hidup. Oh. Bisa cing alih. Hei, ci otak ci bos menghayal. Seken tuh, seken. Apa seken ini? Seken tuh jumahnya kéto mikir ngaé panak tuh kan banyak hidup panaké. Hah? Mati malu. Heeh. Teko apa kurangnya? Hidup, hidup, Pak, hidup, Pak. Hidup tuh ya. Sama kéné lo, kéné lo. Maluné apa dah? Mati hidup. Terus? Nggih. Nggih. Iki lho, aku rinjeng. Nih, kéné aku gejor cuma. Iya. Tahu aja orang kok. Iya. Kak sing betlana. Awak situ ke angku. Engkén. Nggih. Seragahan sebenarnya. Engkén. Adi liu kita mau gigi. Itu gigi sih. Benar. Angkala ada uling pengulapan. Pengulapan. Ulapan malu. Ulapan nunas Ida Hyang Baruna. Nah. Ayo di pasih nak ngulapin. Ih, pasih bersumber segala sesuatu. Engkén dong. Konyang dasar uling pasih. Ci uli pasih, cang uli pasih, ci pasih. Bener. Tuh, nggih, ayo tuh, nggih. Nggih, suksma sampun muput, sajeroning yadnya. Aku. Yes. Itu ada yang mati, Pak. Cuma karena itu. Kene kada menjalan. Anggut, anggut batis. Mula nasi medar, gitu. Ah, gitu. Nah, nah. Nomor 18, silakan berangkat ke surga Nirwana Resort. Bon, ada kéné, kan? Mati lah, ada satu keluarga cangé, bapan cangé mati. Hah? Bapan Wiwit das mati. Bapan Sokir das, wih. Tuh, terus. Bénjang wénten lunga atuh. Wénten ten mendaging bontas atuh. Jek bagenep pengitung ci pelajén, mangké yang wénten nunas atuh nggih. Iya, dia nunas pico wénten. Gusti Wahyu itu. Iya, iya, terus. Nawi wénten ring griya kekaryan atuh. Iya, iya. Iya, nah. Ayo, nggak usah, nggak usah. Nah, cicing mesebeng akrab. Mana, mau gitu. Mau masalah, Cing, ya? Apa lah, ada masalah ada tuh? Nih, bapan cang bo mati, bapan Wiwit mati, bapan Sokir mati, bapan Ci kan sing. Kena Ci, ya? Mun Ci setia kawan, Ci, deh. Maksud Ci nanang, Ci, orang Ci mati, gitu? Ci, cang mati. Apa sekayan Ci ngurus reraman, Ci? Ban Ci ini apa reraman, Ci, orang Ci mati? Lajian masih di lemah. Ini Ci jangan menyamuk. Ci sing ngerti menyamuk. Lajian, kamu. Mun bapakné. Siap. Iya, iya, Ci, lagi. Itu bapan. Siap. Sana metakon. Siap. Eh, kumaha ini? Anak mayangnya ci gelar-gelur gitu. Kéngkén sing gelar-gelur? Wéh, udah nih. Tung saja. Lah ngati saja mau di Karang Nyup. Mana luung persatuan aja gelar-gelur. Kok dawang luung, luung naik. Bener wéh, ci ja. Berangkat salah tampi. Kéngkén sing salah tampi? Pertama orang mati, kéngkén sing salah tampi? Ané salah tampi ci, ané bener kija kalau boci. Oh, dija kalau boci. Cih, banten makutang win sini. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, mirah tu awak Pak Berang ninting kan, Pak. Ané paling bahat tu nak, Pak. Lah, Bu, nyuh, nyuh uluk. Ené, barang jadi. Ila ayu. Sing balik ke siapa, sing? Oh, oh, oh. Bau, bau. Bau, bau. Tapi sing. Ini lemah lengah dong. Nanang di bau deh mati. Nah, ada sing cuma takon. Nah, itu sing kena ya. Engken. Makan terus orang cang. Bapak ento suka sampai mati. Bedawang, Jang. Bapak sangat suka mati. Pang, bo. Bapak Nas itu suka masih mati. Sing ramang. Bapak jengken gitu. Tidak mati gitu. Wah. Ini maksud cinta kok. Bapak jengken. Sehat, Bapak Jai? Sehat. Segar? Masih cona dengan benar. Lantang dua. Tiga yusa, Bapak. Kéto nah di nyama belajar masih bojog ireng, boy. Cang. Belajar masih lemo nah. Cang. Kéné secara ci menyama yang benar ni ci menyama ngerasa ci menyama jajan. Apa kuai ci, jen apa kuai ci cang, jen. Oke. Tak ada menyama ada wajib. Apa sih? Yang benar ni ci ya telu bapak ci mati, benar ni ci ngerti. Cang lah bapak, bapak ci tadi yang mesti bapak. Oh, iya. Tak ada menyama. Ya telu sing lah bapak. Bapak cang bapak. Iya, cang ya telu sing lah. Mémé. Mémé yang ci tadi ngomong mémé tu ada sayang. Itu sayang. Au. Dan malu. Inggih. Kurang jengkel. Tadi yang ngomong. Apa sih sayang? Kurang jahit. Pada si piala bergilir kurang jahit. Dia lengah sih. Orang sih dia. Maksud sih? Orang. Orang inggih. Enggak, jangan orang apa sih? Nah, coba. Si Subo. Marah bingung. Baru benar inggih maksudnya. Eh, ngordo aja senang. Salah tampi. Ci Bendo. Langkah aja tuh, cuma. Jangan Bang Bendo, Mas, eh. Si bareng-bareng. Ah, inggih bareng, Mbak. Saya ada, saya ada. Ah, kok. Sing ngabenang Bapak, Bapak Bendo ke griya. Benar kan? Ngaben lalu suatu nyekah. Nyekah. Suatu nyekah mulih, Bu. Suatu nyekah langsung ke Aceh, rasa gitu. Ih, Mekah, tuh. Mekah. Hah? Nah, gitu. Swastiastu, Pak Jokowi. Aja pelajin, bo. Makanya tuh. Betul. Tuh, nang misi di Medan ngajum sekah. Ngajum sekah. Suud nang ngajum sekah, mara nang ngaskara. Ngaskara. Suciang, oh, Puspalinga, eh. Man. Bo, masuciang Puspalinga, mara ada Narpano. Narpano. Narpano, sekah. Narpano tu ngatur raga di Medan, sesodan. Sesodan. Apa ngidang ngatur itu soda, weh? Oh. Ada nang ngaturang pizza. Ngenah dong. Aduh, aduh, ben nak pidan jumacangé nak truna sing nu gitu. Jok kéné dari donat, Abang. Oh. Makanya ditu nak Narpano ngatur nak sodo. Sodo. Oh, iya, suud Narpano maro, berjalan ni maro tu. Apa tu? Adané mau Prolino. Prolino. Sekonden tu, ci Mesangi tu di Jong Oyong. Iya, yén Mesangi tu, yén ada nang orang natak tis. Natak tis. Ada nang orang nyurut ayu. Ha. Anggal nang Mesangi tu, yén alih undang ni adané potong gigi. Gigi. Oh, patut tu. Patut. Oh, seken dong. Ih, sing nawang ngono, Cik. Eh, belajar, boy. Kembang otak, Cik. Lemo, Cik. Sing coba maksud cang matakon, adi biasa jadi Bali upacara potong gigi. Potong gigi itu mau mesangi, mau pantes, patut. Cek cang matakon, yén nak nyange itu pang engken. Hah, lu masih nawang apa? Hei, do belum ke kan doyan. Nah, apa? Nak nyange itu pang engken. Nyange itu pang mangan. Yén nak motong. Motong tu pang bawa. Oh. Patut tu. Sing. Nah, ini bocah sing ngerti sebenarnya upacara potong gigi. Nah, maksudnya gini nih. Nah, lekad bo mecaling, adi getep caling naké. Berarti kan sing mau mecaling lu. Engken maksud itu. Potongnya mesangi maksudnya. Ya nak motong tu nganggon gunting, makanya ada mau petik. Ya nak mesangi nganggon kikir. Pang nyak mangan. Men liu nak Bali jani getep caling nih, ya meli caling ke beringkit kan nganggon kalung. Lu usan dah jadi paling bang caling. Iya. Ternyata timpal apa mat ternyata calingnya. Tu nak menceki tu. Makanya di Bali tu nak liu nak keliru-keliru. Nah sini orang pelih yang pelih orang keliru. Yang jumah canggih nak mesangi tu nak sangi pang nyak semakin lanying caling ni. Oh. Iya. Kok sing potong gigi dané? Sing tu ngudiang caling gedep iraga di jelema Bali gedep calingé puntul bunguté to. Oh, gitu. Makanya sing idang gitu. Kéné, né. Mat sing idang né, ternyata caling sing puntul. Apa? Ah, kikirné puntul sing idang ki. Adi bisa gitu? Mat puntul kikirné. Kéngkén mangan caling. Makanya nama, ya, nah, makanya ada sangé itu biar kikir puntul secara simbolisasi. Man. Sangé pang nyak mangan apa ané aéng? Apa? Apa dong? Onya sarwa macaling aéng. Ada rangda macaling apa sing? Ada. Caling. Kan tepuk rangda potong gigi. Makanya seané nyangih itu apa adané? Sangih. Sangih. Tukang ngaé betara, tukang ngaé tapak, ngaé tukang tapel masih madan sangih. Sangih. Oh, ditu guna nak nyangih, makanya pidan ada satu nih. Kéngkén. Gumi Jawa kelawan gumi Bali kelawan gumi Kalimantan disebut dengan Nuswantoro. Nuswantoro. Nusa Antara. Nusa Antara. Bali Dwipa, Jambu Dwipa, Swarna Dwipa. Mengkéngkén. Karamaan, karasian, karatuan. Karamaan di Bali disebut dengan konsep pakraman. Pakraman. Karatuan ané madan, karamaan karasian disebut dengan di Jawa, disebut dengan Raja Resi Sang Maha Resi. Resi. Karatuan di Kalimantan disebut dengan kedaton. Kedaton. Makelo-makelo dadi datuk. Datuk. Oh. Liu penjajah teka di Indonesia sing idang ngalahang nak Jawa. Benar. Karena hebat. Hebat. Makanya pang sing nu nak Jawa to hebat, ada ajaran baru gedep lah muncul anu nih. Ada tradisi masunat. Masunat. Di Bali pang sing sidi nak Bali pang sing mangan nu apa ucap ngisi keris, ucap keris bisa hilang. Oh. Ngisi tumbak, ucap tumbak bisa makeber. Pidan orahang bisa makeber. Saja to. Kak di Karangnyung, udah di Jakarta ngenah makeber menék Lion Air. Hotel lén to. Pas joh nah, di Karangnyung kan di Nyelatinya, ana sadar. Pas joh Jakarta. Betul gitu? Oh. Begitu nak Bali gedep caling nih. Oh, caling nih gedep. Caling gedep gaénang satua. Engkén dong. Ada di ané madan Kala Pati Tatua yang sudah mengalami revisi-revisi beberapa kali. Oh. Benar pidan nak masangih, buku adan masangih, telu proses nih. Apa? Mapandes. Mapandes. Melalui proses makekep, macelep di gedongé, panesang malu. Oh, panes malu. No. Benar gitu? Mara matatah. Matatah, eh? Tata ben sastra jangin aksara di gigin. Oh. Nomor telu, Sir. Mara kemudian masangih-sangih pang nyak mangan waluya kadi tatit kembang. Angkala puja misi kéto. Misi kéto. To madan masangih. Oh. Oh. Sangkala sing dadi orang raosan potong gigi. Potong gigi. Karena telu proses daripada. Bin besik seken mula sangging to harus paham. Paham, ya? Harus sangih, makanya sekondén nak cenik masangih, bang pemahaman. Pemahaman, ya? Bahwa masangih nika bukan potong gigi sing ngaé rata, tetapi pang nyak mangan. Angkala nak pidan maksud masangih to uri kecengit. Kecengit. Makanya nak ngejengit pidan engkén. Engkén. Oh, ngedéng caling. Iya, ngedéng caling. Iya, jadi ngejengit kan mau balik. Engkén. Bo rata, bo rata. Rata bo medum karangan nih, medum-medum jaring, nih ngedum tegal gitu, bo nak bo rata nyo. Oh, gitu. Asal besing rata masoksak bo gitu. Iya, pidan bo aéng, bo aéng. Sing bani makal asal bo menak pekakné Tompel tuun ke banjar di Buda Ireng. Hah? Sing ada bani masaut. Karena mangan. Nanang cek itu, Bot, tapi masangih rata. Tapi siap nang, ah. Adi gitu? Mara gané tuun nanang cek ke banjar, atau sing bani ngomong. Adi sing ada? Sing ada nyén, Ben. Yo, ke didian kene, adi sing ada ngomong. Gitu, makanya iraga. Kewibawaan masangih, eh. Pang iraga nawang suksemané madan proses iragané. Oh. Nah, makanya misi das masemayut. Masemayut, maikat ban tridatu, misi pis bolong. Pis bolong. Satmaka simbol panca datu. Panca datu. Manusa misi pedagingan. Angkala nak pidan kadi rasa suud masangih ada sing mani ngedéng gigi. Aja. Jani nak malih kata, "Eh, udah bagus gigiku," gitu. Yén pidan nak masangih nongosin nak sing bang. Ilo-ilo udah jani mula liu udah kéto pidan. Pidan nak beling ka bengo. Angkala né narang yén, i celepuk narang. Iya kan? Puk, puk, puk. Kéné pun nak pisaga nyén, ya beling ngidam né. Pidan nak mamitra né tarang sing ma-WhatsApp ngetarang. Nyén. Toké ngetarang. Engkén. Asalné mamitra di kamaré toké mamunyi. Engkén. Bedet-bedet. Bedet-bedet. Bang Po. Bang Po. Bin Po. Makanya kéto. Gitu. Makanya nang orang cara pidan tu nak kadi tarak, anu jani sing. Jani nak beling bani ngedéng basang. Kayang pungset né foto. Jiping pang do ya titiang ten melarang, ten juari nak ragané madué, tapi ilo-ilo dahat. Patut renang ngayadan. Engkén. Pang kuda nak lekad di guminé. Ah. Pang cepok. Belum pang cepok. Pang cepok, pang kuda tuh. Pang kuda. Pang pitu nak lekad. Ya jago sana, ci udah nak orang ci lekad pang pitu. Kena ada mémén ci lekad, mana ada mémén celap, mémén lekad, mémén celap, pang pitu gitu. Besik lekad uli di kama bang kelawan kama petak terjadi proses pembuahan. Hah? Setelah terbentuk di dalam tubuh tu lengkap, umur 7 bulan gaén upacara lekad simalu madan magedong-gedongan. Oh, gedong-gedong tu pun lahir. Oh, pun ada gedong. Lekad kedua lahir dari rahim méméné, ples gaén upacara dapetan. Dapetan mara adané cening. Cening. Enceh ané ning. Sing dadi gaén adan. Sekondén kepus pungset tutup kamuan, sekondén nganggon linting detelu madan mapungu-pungu, gaén lekad ané nomor telu. Au. Maupacara matelu bulanan. Matelu bulanan. Isi linting detelu. Linting detelu. Satmaka ané madan genitri. Genitri. Tiga api yang menjadi saksi. Né dan genitri, Yan. Wah, lema lenga, ci. Iya, iya, lenga. Né adané genitri. Lajin bawa dari lema. Tuh adané rudraksa lenga. Ada ci lenga aja lu. Ini lenga aja orang ini. Kalung ada. Nih, gini. Kalung ada, ada kalung. Iya, ada bohong, kalung. Jadi kupingnya? Iya, anting-anting. Di lima, eh? Bungkung. Iya, di lima ini gelang. Lu kok rudraksa. Genitri, kalung, kalung. Nah, nah, cang belengah. Oh, genitri dah nih. Makanya tiga api genitri kesaksi berani ngodeng konsep bhur buah swah. Oh. Di melik ada kaget nak melik di matelu bulanan tu betebus. Oh, tebus itu. Ada melik di toya, tebus di yéh. Yéh. Ada melik di api, tebus di pemunan utawi di pon. Pon. Ada melik di angin, tebus di pempatan di lebur. Yan malu ngap. Adi ada unduk bisa melik gitu. Nak melik tu. Melik tu karena matané sing nyak ngidam. Tu nelik. Oh, nelik tu. Melik tu ada macam-macam. Engkén. Ada melik apit wangké berdasarkan kelahiran. Oh. Ada melik sanan empagan. Oh. Ada melik ceciren. Ceciren. Oh, ya, oke. Engkén. Yang kéné menurut né bin 2 tahun melinggih. Cang bemediksa bin 2 tahun, tapi ci abenang cang malu. Nggih, yén dot aben grup harus bareng-bareng. Men harus mediksa, harus bareng-bareng. Yo, malu clear. Nah, nah, tenang kan, cang kalau. Cara jani celok kontong mas. Oh, cang peno mediksa. Masa? Ah, di kampus S1, Bu, S2, Bu, dua kali. Kayak nabi jebok S3. Mediksa tu maksud saya. Mediksa tu, wisuda. Wisuda. Dah badan ngaskara. Ngaskara. Padahal cara layon ni tonen mengaskara, sing dadi menek ketumpang salu. Sing dadi ketumpang salu. Ngaskara nama lu. Heeh. Angkala menek ketumpang salu seronen ngaskara ada ngajum kajang. Ngajum kajang. Tahan pang telu tu artinya ikhlas, ang. Pang sang ane mane ne lepas. Lepas. Tahan pang telu. Oh. Yang reka kajang ben len ngasuh ne jaum. Pang rajut ya, pang mabentuk ya. Oh, gitu. Ditu bareng uling ané madan méméné, nanangné, nyamané, panakné, cucuné konyang gila. Yén jani aja masalah dini bagi ikhlasan dipentingkan. Iya, tuh. Mémé, mémé, bareng, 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 ini, kajangé, bareng, mémé, jemak, jemak, jonyo. Onyo, bang, kéné nyaup benang. Oh, nyait. Nyait. Oh, itu madan itu. Ngaskara busan. Ah. Oh. Bener gitu. Lekad ané nomor 4. Nomor 4. Lahir dari proses anak-anak menjadi dewasa, remaja. Remaja. Kayaknya upacara ngeraja swala, kerawan ngeraja singa. Nah, nah, kadang-kadang menjadi pertanyaan. Engkén. Kenapa ané nelo ngeraja swala, ané wani raja singa? Kenapa nelo tu sing raja macan nang? Raja macan, raja singa. Raja swala. Kenapa? Nah, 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 nah. Boleh aja, boleh bang jelang, eh. Kenapa ngeraja swala? Setelah upacara itu suba dadi sual. Sual, sual. Reci, ci, ngorip. Engkén. Nah, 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 nah. Sing, sing jepuk, sing tawang, ci, dah. Sing, sing tawang, cang. Tuh, makanya disebut Raja Swala nih lo, karena kesuala. Sewala. Sewala. Sewa. Lo, lo. Pelayanan. Oh. Karena nih lo akan memberikan pelayanan, oke, memberikan sewanem. Sewanem. Singa nih satmaka wibawa. Wibawa. Makanya nih simbol sewa, sewa pelayanan. Ini memberikan pelayanan paling utama di gumi nih. Nyén. Pertiwi. Oh. Encehin ti sing kéngkén, sing kéngkén. Jejek ti sing kéngkén. Padha cara yadnya jadi. Padha nak luh pinaka pertiwi. Oh. Tanggal itu. Ngeraja sewala. Berikut nih. Lahir yang kelima dari proses remaja menjadi dewasa, gaén upacara masangih. Oh. Lahir keenam. Lahir dari remaja dewasa menjadi orang tua, gaén upacara nganten. Lahir ketujuh. Lahir dari proses kehidupan menjadi kematian, makanya ada nyekah. Nyekah, angkala mengembalikan unsur panca maha buta menjadi unsur panca tan matra. Énggal ci kal madiksa yén kéné. Nah, yén gua ci ngapé? Nah, nak mula kéto. Ada ané madan sabda tan matra. Wayu tan matra. Separsa tan matra. Ganda tan Rupa tan matra. Mata tan matra. Ganda tan matra. Ganda tan matra itu benih bau. Bau. Ada ané madan rupa tan matra benih penglihatan. Benih penglihatan. Parsa tan matra benih sentuhan. Sentuhan. Ada ané madan sabda tan matra ané benih suara. Suara. Ada ané madan rasa tan matra benih rasa. Makanya dija ja ada sétra, sai mabo miik, sai mabo pengit, sai mabo nama matunuan, itu kesungguhan ané madan sétra Gandamayu. Oh, Gandamayu to. Nah, né suba rauh. Lho, kembung. Di sini ku nih. Ini lang baru orang ini langsung lain. Nah, jani tugas iragané mai ngibur. Ngibur. Magending. Pang. Jani magending. Cang nak nyeh cang to ké besik. Nggih. Ida dané sang sami né kayun budal ngorang nggih. Pang ten nyejak telu kan tiang. Sing, ya kanti cang. Tiang ora dong. Tenang, tenang, tenang. Nggih. Yang kanti kaliné jekal jemas sekané besik. Tiang punapi. Ada sing ngomong punapi jadi makejang bang kompor gas. Kok kita maksud tiang nyén nih, nyén. Nyén kadén. Betara. Betara tawang, jangan. Nyaman tiang sokir wénten. Nih, bayo, nih, bayo. Oh, sadar ci. Nah, ci kudang gedé Yudi Krisna gedé ci. Yudi Krisna, Bayu Kawe. Bayu Kawe, Yudi Krisna. Nyén. Ari Kencana to. Oh, tawang. Siapa, siapa? Langsung kan baik dua. Nyén. Baik dua, suci. Pas. Dua, tarorari dong. Dua, tarorari dong. Dua, tarorari dong. Dua, tarorari dong. Ada boleh sih bocah ini, bila belengah. Iya, murid. Nggih, nggih. Dua, tarorari. Du, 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 du. Sing, sing. Du, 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 du. Wah, pesak, sak, sak, sak. Wah, pesak. Apa sak, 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 sak? Baby shark. Oké, kadén wah, pesak ya. Kadén ci nunjal batu. Nah, langsung. Kan, Pak. Dua, tarorari. Nah. Oké, itu langsung, Mas. Satuané pragat. Aduh, aku dulu. Ibu. Aduh. Ibu. Ibu ten mriki. Sira mriki? Aji. Aji. Dija ada nak rauh dadi urip. Ibu sing kaya Aji, Aji. Mun telu jumah cang. Dadong, dadong. Saya bisanya kerauhan kéné kelas sandal, sandal kelas B jemaah kéné. Suwun kerauhan kéto cang sadar ya, Ben. Nah, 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 langsung, langsung, langsung. Langsung keluar, langsung. Hah? Dua. Ada, ada. Eh, cocok. Ya mati, mati. Tulung tuh di tembok. Iya, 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 iya. Oh, mati. Tulung, tulung. Cok, Cok, tulung, Cok. Benek sekubu, Cok, benek. Cok, tulung, Cok, tulung. Pak, tulung, jebos, Pak. Lui, lui. Lu, Pak. Kadén coba mati. Eh, jelema degag ci belin ci. Jep pragat ngerok. Pragat dadi musisi kan beli tuh. Apa? Ngerok. Nah, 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 gede, gede. Apa senang itu? Nah. Itu Betara, nah, semua ke sekarang jadi bakalan gini, Mbak, lagu pop paling. Ya, bukan. Nah, nah, nah. Sekali, sekali. Lu nyopir gebang jalan. Jelepang benang lendi song jauh me. Begawan lo main benang keke. Ané mangan lakar anggon mabandos. Kalah beli. Gending Songjit dia magelah. Iluning igel, nak lening ipingin, beli tua dadi tukang jambel né. Kangguang gelet-gelet di sisin kalangan, anak lén né ngrasang jani. Ya. Layah ké pasang dia. Oh, saja. Baru nasi kotak dua, cing amah nu sih. Ajan dong. Kopi dua, téh dua, jaja papat. Panitia tuh. Nak jalan. Yo, nak kéto né, nak suud mau pralina, masa ci musik kéto ngunci. Enggak, enggak. Pesantian. Eh, saja. Jangan liang, jangan liang pejati. Néng si pejati sih, Min. Apa? Kursi kali ya. Studén nirodan. Aduh, lo. Néng. Oh. Adi gedé cunguk né becik né. Kan nekep. Nekep. Ujang né. Kang Abin sekah né. Negak, negak. Oh, negak. Oh. Ya, Mal. Mana? Duduk, pemain situ, kursi tu. Mai, mai, mai. Ah, coba. Eh, pala juga. Penyaman sih mati sih jangan. Nah, nyok ben ki masare rekam. Weh, apa? Tulungin aja. Oke, semua lagu malam ini. Cok, tulung, Cok, yo nulung iban sing idang. Ini nak yo nganten sing, nak langsung aben. Nah, suba kéné rencana kan nganten. Bo nanang né bo nganten lebihan, iya sing. Oké, tuan, nunas icang, nganten, Jona. Yo, iya, oké, tuan. Bukan, bukan nenen bo ngorang ya, Jacang. Engké payu nganten cang nu ngaé balé beli, ong ujang, ong ujang sekah gitu ya. Yang igal, boy. Ya, ada, nak. Yang igal, yang magedé. Magedé, magedé, Mas. Yang igal sing, magedé sing. Hah? Cek, alo aja hidup, yo. Jelema kéné berlebihan tegang, kan? Iya. Apa? Ayo. Sing kéto masalahné busan ci kan karena minyagan. Yén sing runguang cang ci, kadang ci cang mula sing runguang ci. Iya, iya, kita ci. Iya, maksud cang otak sebenarnya. Nah, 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 mending, mending. Gending, gending. Nah, gending, baik, gending. Libur, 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 libur. Igal besing. Nah, sing. Ci bagian gending, ci. Tukang genang, nemet, kan tiang lima orang, sing anu pesu-pesu. Iya. Beli Nyoman. Nyoman, engkén. Tadi bareng, nah. Maro, pesu sing maro, nah. Nah, lagu Bali. Sebuah lagu Bali dari penyanyi Bali. Mundur apa, Dek, Bang, nah, bungut, ya? Nah, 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 nah. Oh, ini ngigal bareng, nah. Penyanyi né uli Bali Utara. Iya. Bagus Juari dah. Bagus. Bagus Wiranto ada. Wiranto orang ada. Kan ada. Selem né selem badeng. Badeng né cara adeng. Itu saya tahu, Bang. Ini baru nih viral ya. Ini enggak. Bagus Juari ya. Apa judulnya? Seleb-seleban. Enggak kena ini. Hadi ngigel, beli ngibing, gelek-gelek di sisi. Di judul gending gitu. Tahu Bagus Juari lah. Dia sih tinggal, ha? Asa dingeh. Udah beleleng, udah belengah ini. Enggak kena. Bagus Juari. Ini apa judulnya apa? Seleb, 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 seleb. Enggak kena. Hadi ngigel, beli ngibing, gelek-gelek di sisi. Siapa maksudnya, Mas? Bojog. Ken. Itu sing Bagus Juari. Itu adané Gus Jodi. Man. Sing judulné salib-saliban. Apa? Salib di pengkolan. Ya. Bungut ci. Adi ngigel, beli ngibing, gelek-gelek di sisi. Itu sing magending adané. Apa? Ngentut adané tuh. Ah, kan orang ci uli Buleleng. Uli jauh. Uli Karangasem. Jasti. Ah, pada wajah. Sekan bisa. Sau. Kayak gini, nunas sapu tangan untuk sokir. Maju, maju, Dik. Hah? Penyanyi, penyanyi menguin gini ya. Ah, dua, dua, ya. Penyanyi Taman Air, Wayah Darmayasa, Kecamatan Mengwi, Kabupaten Kuningan. Oh, mulai tuh, Mas, mulai. Ini kenal Cina? Kenal. Liwat intro dong. Tinggal naik. Oke. Ketik. Ketik, kan? Lale, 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 lelo, lelo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Oh, delapan ketukan, betul. Delapan ketukan, tuh. Nah, man. Oksigen. Oksigen apa? Jumone menjepok. Once again. Kadang Cina gelem, kadang Cina baju oksigen. Ah, jangan di oksigen sih. Di kayu mas kena. Kayu mas apa? Langsung periksa tuh. Puskesmas. Di Jadi kenyat. Sanget pelih nih. Nah, nah, nah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Jadi sing ngerti-ngerti otak ci kan? Ya. Gedé itu dalam hati kan? Iya. Lale, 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 lelo, lelo. Tek, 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 mulai. Yén lalu no. Without melody, only tek, tek. Apa only? Only. Eh, jangan, jangan, jangan kamu cekikikan begitu. Ya, ayo, ayo. Biar tidak kesembangan. Niki wénten calon sekar malih siki adané Wiwit Setiawan. Sing sudah mati kan kasihan. Sing. Intro main, boy. Nggih. Yo ceprakat dekat iki lah, Ibu. Eh, kene tepuk jero. Ya, dingeh tuh. Dingeh pulsa listrik lah. Mungkin panitia ngalihnya menjeglek tiba-tiba nya. Sing ngoyol takon di Wayan lu. Beli yén saget mati listrikné, kan tetep mau bayar kan? Nah, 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 nah. Tetep pikir gitu. Ya, enggak, ya mau bayar. Nah, mau bayar ya sih, itu yang penting mampis ke sana, nah. Bungut ci patuh, Non. Kenapa, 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 bareng, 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 bareng. Bareng, bareng. Coba, coba satu, bait dua, cang rap. Cang lu. Lu, kan, kan, sih. Ci bait satu berarti. Bait satu dan bait dua. Oh, Mas, oke. Bersama-sama. Berarti ci bait satu, cang bait dua. Oh, iya kan. Menci kan? Rap, rap, rap. Rap, rap. Oke, rap berarti ci bait satu nih, cang bait dua nih. Nah, nah, nah. Cang, oh, iya. Berarti ajak telu. Ah! Kalau senap pasang, Jai. Kamu ngutang baru di jalan. Belah, belah, belah. Satuané pragat nian. Tongos tenget nih, tongos tenget si bengkung, Ren. Wes. Kene. Ya mangku. Kula tiang. Sira niki sira. Sira kabeh. Dan Mas. Cang ugané begitu kejadian di mana? Iya dong. Oleh nopeng alih cang mulai, ngap, ijo nih, kita telepon malu, jumah beli tuh. Eh, memang cek repot saja nu wae men nyamot ini. Nopeng kan di mana? Ah, sing misi uleman, masa misi uleman, kalau cek cepok. Hah? Kemo cang semengan, mereka semengan ke itu, didiang ngaba katung, didiang ngaba tas, didiang nyopeng. Saya udah marah kan? Saya ada marengin, pada katung, ngap, ngap, sibuk no awak mesuang, mesuang ke didiang. Didiang mesuang? Dija cang igel nih pada, nah, dija jadi tongos ini ngawang igel, penabuh nyen, nah, nah, kaset anggo gitu. Iya, iya, sampah gitu nih. Wih, gedeg basang cangé negak, cang beten tongos sekah gitu. Oh, Pak De, ada yang ngabo iyéh. No, yo, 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 lu. Pang pat cang urin jelema, pang pat iyéh sing teka. Boleh gitu? De, basang tuna, apa le? Tapel tunang, tapel jemak, sekaé besik celepang di katungé. Pasang tapel terakhir, Bu. Keluarga Wayan Soteng mriki, gitu ya. Sing ada lén bojog. Iya, iya tuh. Aneh aja tuh. Ini cuma cangé ada Wayan Soteng, ada ini menanang. Sing Nyoman Soteng. Cuma cang Wayan Soteng. Cuma cang biasanya hidup-hidup nih beda. Serongkeng udah. Nah, jadi sing majinan gitu ngap. Oh, sing dadi, ya? Rago nama kali jadi, ini badan rago mias. Nah, ngayah. Oh. Angkala nah ngayah, terus dia nane madan dasar ngayah. Apa? Tulus ikhlas. Tulus ikhlas. Patuh cara nak mayatnya, agung ikanang upakara yang tan tulus ikanang hidup, yata kinaran kueh ribit tan tinolih. Pak Agung je ngaé upakara yang ya, sing jauh je bungut Pak Agung. Sing, sing beli dulu. Gedé je yatnya, gedé je upakara yang sing dasar wan tulus ikhlas yang makejang, sing ada gunane mayatnya. Oh, gitu. Angkala mayatnya udah apa malu? Kena malu. Kena. Angkala nang kéngkén, angkala kriteria yatnya ni melah. Kéngkén tuh. Papat dasar ni. Apa sih? Ada kemauan. Kemauan. Ni benyet kena pertama. Kena. Yén ba ada kemauan, mara ada kedua. Apa? Kemampuan ngelah pis apa sing. Nomor telu. Ada ni madan situasi dan kondisi, ba patuh itung aja onyang apa sing. Nomor empat lah. Ada ngandut ni madan sastra. Sastra. Pang sing raga ulah laku nglaksanang penyekahang nak ngudiang kadén sing tawang. Wah. No. Yén apa isin banten sing tawang, no. Yén kalau ngudiang yang penting peragakin. Hei, suud, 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 suud. Yén jumah cang mangku ten, sing mantra yén ngaé banten. Tadi gitu? Nah, langsung banten misi mantra. Maksudnya nggih? Canang misi mantra, ong, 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 ong. Sing perlu jangin mantra, bebo langsung ong, ong, ong. Ong, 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 né ong, tem ong, né misi ong, tem ong, né masih ong, masih ong. Tuh, banten nak bo masih mulai kéné. Apa tuh? Nilai agamané tinggi. Apa? Tuhan. Ah, sing Tuhan tuh. Aget sesariné 50 lengké, bakalan depan cang ayah. Nah, bo cang ukun ngayabang sang cap ci dadi koordinator. Oh, ci kan mau dumun naik. Pada mas lain ah. Tadi sih gitu. Nah, menghibur. Nah, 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 nah. Hibur, hibur. Bagaimana pentolih? Sing. Mata ledang. Nak maaf, gitu mata mata. Engkén. Cuma noleh ngalung wong. Yan bas terus kéné usah mata masih rawai. Dadi kéto mata urang. Jenis mata kéngkén gitu. Kéngkén. Mata keranjang. Sing ada. Meja keranjang apa mata? Keranjang apa mata dia? Dija ada keranjang mata. Keranjang tu boy, ida pengorang. Kenapa nak iraga orang mata keranjang? Bes liu ngaba mata to tolih, né tolih cedek keranjang to, tekep nak ari-ari nak misi keranjang to, to matané liu, pang liu ada nyaga, kéngkén ari-ari né pang menjaga. Oh, sapa malah? Nah, nah, ci kan beberapa. Iya, bener, menjaga. Nah, nah, nah. Adi asané cedek ci ngayah dija sekali selelek di sakané. Nah, ada iya, ada. Nah, kalian yang SMP kita, Bo. SD. Nah, jadi mai, jadi mai. Ah, kalau, kalau. Kalau, kalau. Ah, amu, amu, amu. Bu, Bu. Pakai ci Bayu magendeng apa sing? Nah, nah, jadi magendeng, Mas, magendeng, Mas. Pangala masih gaé keyboard itu lah, adi ngaba keyboard. Oh. Tuni nopéng besing ya milu nasi man. Nasi man, pakai pis. Si mau foto apa di sini? Tuh man kan nih. Begini. Hai, misi sih ci kemo napa bungut ci misi mi. Ya, jong jang mai biar. Lengah aja, Cang. Nah, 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 nah. Ini kan ngomong berdingah aja. Iya, saja. Mas, kamu dengar hatiku? Hatiku. Suaraku, maksudnya. Suara hatiku. Nah, nah, nah. Oke, lagu, Bu. Iya, ke kijo, Bu. Bu kijo. Bu ke kijo. Iya, ke kijo. Bu ke kijo. Iya, iya. Ya, mulai ada magendeng, kayak gini, nih. Bodoh, nih, ngoyong, halo. Tapi ngapa atas cenik sih? Nah, biar jadi oda-oda kada ci sing gaul kan. Mara buka tas. Luung-luung tas. Mara buka tasnya mako isinya. Tapi kan gaul. Gaul mula zaman. Mau fashion ada. Bang, fashion. Pang, pang, pang makelo aja. Nah. Nah, perlu gitu dah wanyi. Nah, nah, nah. Nah, nah. Gendeng apa, Ci? Oke, Mas, aku balik. Odah, mesti cocok ya, Ci. Para ci orang magendeng belum kau dengan. Ini odah apa kata orang songké tahu. Nah, anak mau kiap sebenarnya. Nyén dua ni sekiap ibu nomor kiap. Ai, linggah nomor, wah. Paling sing 44, ada 50, ada di dini ngoyong. Nah. Nah, sekarang. Pokoknya enda ci berpikir, cak kuda yang balik, yang penting, iya. Gitu, sing nah, milu ra kok. Nah, kita nah beli anak. Nah, yang penting, nah, yang penting. Lo nyén ganti belian sing maya. Minyemin mepecuk bungut kuron aja. Kita ada truna lapuk di tu sih. Dan bo bantuan cang sing pesu. Dah, beda orang.